Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa kabar semua? Cikgu harap kamu sehat. Di video kali ini kita akan bincangkan kaedah menyelesaikan persamaan linear serentak dalam dua pemboleh ubah dengan menggunakan kaedah penghapusan. Video sebelum ini kita telah pun mempelajari cara menyelesaikan persamaan linear serentak menggunakan kaedah penggantian. Untuk video kali ini kita akan guna kaedah penghapusan. Apabila diberikan persamaan serentak ataupun dua persamaan linear begini, ada dua pemboleh ubah, sebagaimana kita mau cari nilai X dengan Y menggunakan kaedah penghapusan. Kaedah penghapusan ini maksudnya kita eliminate salah satu daripada pemboleh ubah, sama ada kita mau eliminate Y, kita mau hapuskan Y, ataupun kita mau hapuskan X lah. Oke. Kita lihat contoh. Coba zoom Oke. Supaya lebih jelas. Kita tengok soalan minta selesaikan persamaan linear serentak yang berikut dengan menggunakan kaedah penghapusan. Bila dia kata selesaikan, maksudnya cari nilai pemboleh ubah. Dia mau tahu nilai untuk huruf berapa X dan berapa nilai Y. Kalau guna huruf X dan Y lah. Kalau huruf lain, kamu kena guna cari huruf yang disebutkan. Kalau E lah, kalau B lah. Untuk soalan ini X dan Y. Dia guna X dan Y, kita kena cari X dan Y. Untuk soalan ini kita mau hapuskan, sama ada kita mau hapuskan X ataupun kita mau hapuskan Y. Sebelum kita mau hapuskan, first kita kena tengoklah, pastikan dia sudah disusun. X duduk di depan, untuk yang persamaan kedua pun X duduk di depan, kemudian Y, kemudian tanda sama dengan, dan ada satu nombor di belakang. Itu maksud ikut susunan lah. Kalau dia tidak ikut susunan, kamu kena susun dia. Susun dulu. Letak X di depan, Y di tengah, sama dengan, dan juga nomor di ujung. Oke, kemudian kamu lihat adakah nomor X dan nomor Y itu nomornya sama. Oke, adakah posisi X ini dengan ini sama. Untuk case ini tidak samalah, sebab di atas ini X, di bawahnya 2X. Kemudian tengok pula Y. Adakah sama atas dengan bawah nomornya? Pekalinya. Tidak sama juga. Ini 2, manakala di bawah itu 1. 1Y. Tidak sama. Maksudnya tidak boleh ditolak ataupun tidak boleh ditambah. Maksudnya tidak boleh dihapuskan lagi lah. Kamu tidak boleh hapuskan. Macam mana kalau tidak sama? Kamu kena kasih sama. Ini kamu kena pilih lah mana yang kamu mau hapuskan. Di sini dia mau hapuskan Y. Bila kamu mau hapuskan Y dalam contoh ini, di sini dia memilih untuk hapuskan Y. Maksudnya Y yang di bawah nih kamu kena darab 2 lah, supaya 2 ini supaya sama dengan di bawah. Supaya bawah pun jadi 2 lah. Jadi semua ini persamaan 2 nih kamu kena darab 2. That's why dia tulis begitu, persamaan 2 darab 2. Bila kita darab 2 artinya setiap nomor 2X kena darab 2, dia jadi 4. Negatif 1Y darab dengan 2, dia jadi negatif 2Y. 4 kali 2 dia jadi 8. Artinya setiap tuh kena darab 2. Kenapa kena darab 2? Kenapa kena darab 2? Supaya sama dengan, supaya Y itu sama. Supaya Y ini sama. Sekarang dia sudah darab 2, Y itu sama. Sudah. Kenapa kita mau sama? Supaya kita boleh hapuskan. Itu memang dia punya rule lah, supaya kita boleh hapuskan apabila nomor sama, macam 2 tolak 2 kosong.
Kan kita mau kasih jadi kosong ya. Oke. So, bila sudah kita dapat persamaan yang bila sudah kita darab dia dengan 2, oke, kita label lah dia sebagai persamaan yang ketiga. Jadi sekarang kamu tidak perlu tengok sudahlah yang kedua nih. Yang kamu perlu tengok adalah persamaan 1 dan 3, sebab persamaan 2 tadi kita sudah kembangkan dia. Oke. Kita sudah kembangkan dia. Oke. So, bila kamu tengok di situ y-nya sama, oke. Y-nya sama kan? Nah, kita boleh tambah lah. Cuma y-nya sama, cuma tandanya tidak sama, tambah dengan tolak. Tambah dengan tolak ini maksudnya untuk hapuskan satu positif, satu nomor negatif, kamu kena tambah dia. Kalau sama macam 2 dengan 2, kita mau kasih kosong dia, kita kena tolak dia. Nah, tapi bila 1 negatif 2, 1 positif 2, kita tidak boleh tolak. Sebab kalau kita tolak dia jadi bertambah negatif. Oke. Nah, jadi kita kena plus dia supaya dia jadi kosong. Sama juga dengan case ini, walaupun nomornya sama tapi dia punya tanda itu tidak sama. So 1 positif 2y, 1 negatif 2y. Nah, jadi untuk menghapuskan positif dengan negatif untuk nomor yang sama, kita kena plus. Oke. Kita kena plus dia supaya dia dapat kosong. Nah, kalau dua-dua positif ataupun dua-dua negatif, oke, nah, barulah kita tolak. Artinya nomor yang sama ditolak dengan nomor yang sama dengan dia, jadi dapat kosong. Tapi untuk nomor yang sama, 1 positif 1 negatif, kita kena tambah dia baru dapat kosong. Ini kamu boleh cek di kalkulator, boleh semak di kalkulator. Jadi untuk case ini, oleh karena 1 positif 2, 1 lagi negatif 2, jadi kita kena tambah lah. So persamaan 1 kita kena tambah dengan persamaan 3. Tambah macam mana? Nah, tambah begini. Intinya x kita tambah dengan 4y dapat 5x. So ini positif 2 kita tambah dengan negatif 2y. Oke. Positif 2y tambah dengan negatif 2y akan dapat kosong lah. 7 kita tambah dengan 8 dapat 15. Oke. So itu tujuan kita tambah dia. So kita sudah berjaya menghapuskan y lah. Tuh kaidah penghapusan. Tinggallah 5x sama dengan 15. So kita bila sudah tidak ada y di situ, bolehlah kita cari nilai x. So pindahkan 5 ke sebelah kanan. Di sini dia darab, so pindah pergi sebelah, dia jadi x. X sama dengan 15 bahagi 5 lah. So dapatlah x sama dengan 3. Itu baru x. So so kena cari y. So macam mana mau cari y? So very simple. Kamu just masukkan sejak x ni, gantikan dia. Ini kaidah yang penggantian pula lah. Gantikan x yang kita dapat ni ke dalam mana-mana, sama ada 1, 2 atau 3. Tapi kamu boleh masukkan ke dalam mana-mana persamaan yang sudah kamu bentuk. Contoh di sini dia pilih 1, dia masukkan. Dia mau cari nilai y. So dia masukkan ke dalam 1. Oke. Dia masukkan x ini ke dalam 1. So masukkanlah apa 1? 1 tu 3 tambah 2y. So x tambah 3y, maksudnya x tadi kita sudah dapat 3 tambah 2y sama dengan 7. So pindahkan 3 dia jadi tolak. 7 tolak 3 dia dapat 4. So tinggallah 2y sama dengan 4. Kemudian pindahkan 2, 4 bahagi 2. So y sama dengan 2 lah. So dapatlah jawaban. Oke, itu contoh. So kita lihat latihan yang sebenar. Oke. First, soalan nomor 1. First, kita kena tengok adakah dia sudah ikut susunan. Yes, dia sudah ikut susunan. X di barisan hadapan, kemudian Y, kemudian nomor. Kemudian kita tengok adakah nomornya sama. Di sini 1, di sini untuk X 1 dengan 2.
tidak sama. Untuk Y 4 dengan 4 sama. Nah, bila sama senanglah kamu boleh skip kaidah this one. Oke. Kamu boleh skip kaidah cukup padam. Oke. Kamu boleh skip kaidah ini. Darab nih. Sebab sudah sama. Kita darab tadi sebab tidak sama. So sekarang dia sudah sama, tidak perlu darab. Jadi kamu boleh label ini 1, kamu boleh label ini 2. Oke. Nah, jadi bila sudah sama, kamu kena tengok pula tandanya. Satu positif, satu negatif. Kalau berlain-lain tandanya, kamu kena tambah. Kalau sama tandanya, kena tolak lah. Oke, sebab nomor yang sama, kalau ditolak, kosong. Nah, tapi kalau nomor yang sama, tapi tanda yang lain, kena ditambah. Maksudnya, persamaan 1, kamu kena tambah dengan persamaan 2 untuk menghapuskan Y itu. Oke, so kita hapuskan Y itu supaya dapat kosong. So X tambah 2X, bila kita tambah dia dapat 3X. Oke, so negatif 4Y tambah, oke, positif 4Y dapat kosong lah. Oke, sama dengan 1 tambah 14, oke, dapat 15. Jadi tinggallah X sendirian sama dengan 15. Oke, sebab Y sudah hapus. So bolehlah cari X, pindahkan 3 ke sebelah. Di sini dia darab, so pindah X pergi sebelah, dia jadi bahagi 15 bahagi 3. So X sama dengan 5. Oke, so sudah siap? Belum lagi, kita kena cari Y. So sekarang kita kena gantikan. Untuk cari Y kita kena ganti X sama dengan 5 ke dalam mana-mana persamaan, sama ada 1 ataupun 2. Cikgu pilih 1. Oke, so ganti X nih, X5 nih ke dalam X inilah. Oke, so apa itu? 1. So tulis 1X tolak 4Y sama dengan 1. Apa yang kita mau ganti? X. 5 nilainya. So 5 tolak 4Y sama dengan 1. So pindahkan, tambah 5Y. Ingat, 5 itu adalah positif ataupun tambah, kita pindah pergi sebelah, dia jadi tolak 5. So sebelah kiri dia masih lagi negatif 4Y. Ingat ada negatif, sama dengan 1 tolak 5. So kita sambung di sini sebelah. Oke, so negatif 4Y, selesaikan sebelah kanan, negatif 4. So pindahkan negatif 4. Oke, so di sini hubungannya darab. So bila pindah pergi sebelah, dia jadi bahagi negatif 4. So negatif 4 bahagi negatif 4, dapatlah Y sama dengan 1. So dapatlah 2 jawaban. Oke, boleh paham? X dan Y sudah dapat. Seterusnya kita pergi soalan yang seterusnya lah, soalan 2. Oke, sama juga. Pertama, perhatikan, adakah dia sudah ikut susunan? Yes, dia sudah ikut susunan. Oke, X duduk di depan, kemudian diikuti dengan Y, diikuti dengan nomor di belakang. Oke, so settle. Kemudian perhatikan nomornya. Untuk X atas dengan bawah tuh sama atau tidak? Tidak sama. Untuk Y tidak sama. Oke, so bila tidak sama, kita kena pilihlah, kita kena samakan. Sama ada X yang kita kasih sama ataupun Y yang kita kasih sama. So kita kena pilih mana yang kita mau hapuskan terlebih dahulu. Oke, so contoh cikgu mau pilih, mau hapuskan Y lah. Oke, Y saja pula cikgu pilihlah untuk hapuskan X dulu. Oke, cikgu hapuskan X. Jadi artinya cikgu kena jadikan X di atas ini 3 juga. Oke, di depan X ini kita kena darab 3 lah, supaya dia jadi 3X. Oke, so first label dulu, jangan lupa label. Oke, so artinya persamaan 1 tuh kita kena darab dengan 3 supaya X atas dengan bawah sama 3X. Jadi boleh ditolak. Oke, nah jadi artinya persamaan 1 kita kena darab dengan 3. Dapatlah persamaan baru 3X. Oke, 3 kali X. Ini 3 kali 2 dapat 6Y. Nah, sama dengan ini 3 kali 8
kali 3 semua 24. Nah, ini persamaan 3 kita. Nah, kemudian yang satu tuh kamu tidak perlu risau sudahlah. Oke, kamu tidak perlu tengok sudah. Apa yang perlu kamu tengok, hapuskan dia. Oke, hapuskan. Buat garisan begitu, so kamu kena pilih sama ada tolak atau tambah. Tengok 3x dengan 3x bawah dengan 3x atas tuh. Oke, kalau sama tandanya kena tolak. Kalau lain-lain tandanya, satu positif satu negatif, kena ditambah. Oke, so macam case ini dua-dua positif, so kita tolak lah. Maksudnya persamaan 2 tolak persamaan 3. Oke, persamaan 2 kita tolak dengan persamaan 3. Oke, so kamu tolaklah 3 tolak 3x tolak 3x kosong. Oke, negatif y tolak 6y. Nah, ini kamu kena guna kalkulator. Oke, negatif y ini maksudnya dia punya nomor sajalah yang kamu tolak. Negatif 1 tolak negatif 6. Kita negatif 1 tolak negatif 6. Negatif 1 tolak negatif 6. Oke. Jadi bila kamu tolak guna kalkulator, kamu akan dapat positif 5 lah. Oke. Tambah 5. Tambah 5. Sama dengan 14 tolak 24 sama dengan negatif 10. Sorry, 5y ya. Jangan lupa y. Oke. Negatif 1 tolak negatif 6y. Negatif 1y tolak dengan negatif 6y. So, kita akan dapat negatif y tambah 6. Oke, tolak jumpa tolak jadi tambah. Oke, tambah 6y. So, kita akan dapat positif 5y. Oke, positif 5y. That's why dapat begini. Ini pula 14 tolak 24, of course negatif 10. So, sekarang tinggal y sahaja. Senanglah kita selesaikan. Pindahkan 5 ke sebelah jadi bahagi. Negatif 10 bahagi 5, dapatlah y sama dengan negatif 2. Oke, so kena cari x lagi. Oke. So, untuk mencari x, kamu kena gantikan y sama dengan 2. Ulang sejak dia punya step 2. Ganti y sama dengan 2 ke dalam mana-mana persamaan yang kamu pilih. Contoh, cikgu pilih 1. Nah, gantikanlah. So, 1 itu x tolak 2 y. Nah, y kita sekarang sudah dapat 2. So, 2y sama dengan 8. So, selesaikan x tolak 4 sama dengan 8. Pindahkan tolak 4 ke sebelah, dia jadi 8 tambah 4. So, dapatlah x sama dengan 12. Oke, so very simple. So, soalan 3 kamu buat sendiri, nanti hantar kepada cikgu. Seterusnya, soalan penyelesaian masalah. Nah, ini yang selalu murid paling takut. So, jangan takut, baca slow-slow soalan bentukan persamaan. Terdapat 14 orang murid di dalam sebuah kelas. Gitu? Bilangan murid lelaki adalah 6 orang lebih daripada murid perempuan. Intinya lelaki lagi banyak. Oke. So, kita kena buat andaian dulu. Nah, kita kena buat andaian. So, andaian kita apa? So, andaian kita kena pilih huruf lah, X. Katakan X sama dengan jumlah murid lelaki. Okay. Kemudian Y pula adalah jumlah murid perempuan. Sudah kita buat andaian, baru kita baca semula. Ini 14 orang murid di dalam sebuah kelas. Maksudnya jumlah lelaki campur perempuan lah. X tambah Y sama dengan 14. Nah, ini persamaan pertama kita. Oke. Kemudian dia kata bilangan murid lelaki lebih 6 orang daripada perempuan. Maksudnya kalau ditolak lelaki X, oke, ditolak dengan perempuan Y, kita akan dapat 6. Nah, ini persamaan kedua kita.
Kemudian berapakah bilangan murid lelaki dan perempuan, artinya X lah. Jumlah murid lelaki berapa dan Y ini berapa murid perempuan. Kita sudah buat andaian itu. Jadi artinya kalau kamu dapat cari nilai X, dapatlah kamu cari nilai Y. Jadi ini dia tidak beritahu guna kaidah apa, kamu boleh pilihlah guna kaidah penggantian atau penghapusan. Tapi dalam case ini senang saja kalau kita guna penghapusan, sebab boleh ditolak atau ditambah. Oke. So dalam case ini X-nya sama, atas bawah sama, Y pun atas bawah sama, 1 1 1 1. Nah, tinggal kamu pilih operasi tambah atau tolak. Nah, contoh, cikgu mau hapuskan Y. Jadi cikgu akan perhatikan Y atas dan bawah. Adakah tandanya sama? Tidak. Satu di atas ini tambah, di bawah itu tolak. So, mau hapuskan dia mestilah kita tambah. Oke. Nah, sebab positif ditambah dengan negatif dia akan jadi kosong lah, nomor yang sama. Oke. Nah, positif 1 ditambah dengan negatif 1, nah dia akan jadi kosong. Oke, begitu juga dengan negatif 1 tambah dengan positif 1. Nah, ini pun akan jadi kosong. Oke. Nah, kalau sama kita tolak. Kalau lain-lain kita tambah. So, untuk case ini artinya 1 cikgu tambah sejak dengan persamaan 2. Artinya yang atas tambah di bawah. So, X tambah X, 2X. Yang ini kosong lah. Oke, sama dengan 20. So, dapatlah X, 2X sama dengan 20. So, X sama dengan 20 bahagi 2. Dapatlah 10 orang. Dapat sudah murid laki-laki 10 orang. Nah, mau cari perempuan, senang sajalah, kita sudah ada yang di atas nih, masukkan saja X nih ke dalam mana-mana persamaan. Oke, so cikgu pilih persamaan 1, ganti saja X sama dengan 10 ke dalam 1. Cikgu padam yang tepin supaya kamu tidak pening. So, bila kita ganti, apa yang diganti? X sama dengan 10. So, 1 tuh X tambah Y sama dengan 14. So, sekarang X tuh 10, maksudnya 10 tambah Y sama dengan 14. Oke, so pindah 10. Ini ternyata tambah 10, pindah jadi tolak 10. Tinggallah Y sendirian. Positif Y. Tapi positif tidak payah ditulis lah. So, 14 tolak 10. Jadi Y sama dengan bilangan perempuan 4 orang. Dapatlah jawaban. Nah, kalau kamu mau semak pun boleh. Nah, so dia kata hasil tambahnya 14, betul. Hasil tolaknya pun 6, betul. Nah, so lengkaplah, begitu cara menyelesaikan. Oke, so kamu buat soalan 2. Nanti kita akan nanti kamu hantar kepada cikgu lah, dan kita akan bincang. Oke, thank you kelas, itu saja. Thank you very much. See you next video.